Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmo thiab tshua sawv daws. Nyob rau hnub no kuv tau ib zaj xwm txheej yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, yuav coj mus xyaum coj mus siv rau hauv peb yim neej Hmoob kom ua neej tsis txhob muaj kev phom sij rau cuab yim neeg. Zaj xwm txheej no muaj npe hais tias tua nees, nees los tos mus lawm. Yog li ntawd leej twg tau los nrog kuv mloog zaj xwm txheej no lawm, peb maj mam los mloog hauv paus rau hauv ntsis, thiab pab muab nias subscribe thiab kuv like kuv share pub rau kuv, txhawb lub dag lub zog yuav nrhiav xwm txheej tseem ceeb coj los tham rau peb sawv daws tau mloog coj mus tsim kho lub neej. Nyob li zaj xwm txheej no kuv kuj tau nug rau kev txwj laus neeg cov paub los lawm hais tias puas muaj hau kev yuav daws kom tau es thaum muaj ib qho yuam kev zoo li no lawm thiaj yuav daws kom tsis muaj kev phom sij rau lub neej. Yog li ntawd lawv kuj qhia me ntsis me ntsis rau kuv thiab. Yog li ntawd tom qab kuv tham txoj xwm txheej no tag lawm kuv yuav los hais txog hau kev peb yuav ua cas thiaj zoo ntawd rau tom qab sawv daws yuav tau los sib cog mloog xyaum mus tsim kho hauv lub neej. Muaj me tub me nyuam yuav tau qhuab qhia kom lawv tsis txhob mus ntsib txoj kev phom sij no thiaj tsis tshwm sim rau hauv peb cuab yim neej Hmoob na. Nyob rau ib lub zos toj siab, lub zos Hav Kav ntawd, lawv yog ib lub zos nyob deb nrug deb rau ntawm kev vam meej nyob rau tam sim no los yog txheej thaum ntawd. Nyob rau txheej thaum ntawd lawv tseem ua liaj ua teb ua yeeb ua txhua yam txhua tsav. Yog li kev tsheb loj tsis muaj, tsheb me tsis muaj, mus qhov twg los yuav mus ko taw tag nrho. Yog li lawv muaj nplej muaj pob kws muaj ib puas yam tsav nyob tom liaj tom teb tag nrho, lawv thiaj li yug tsiaj yug txhu yug nees los thauj. Yog li ntawd nom tsuas thiab niam nom tsuas nkawd muaj ib tug txiv nees nkawd yuav los. Tus txiv nees ntawd mas nkawd yuav los yog ib tug me nyuam txiv nees xob, tab sis mas nkawd coj los thauj tau ib ntus ces tus txiv nees muaj ntsis hawj ces tej thaum pom maum ces muaj ntsis ua nra poob ces nkawd txawm hais kwv hais tij sawv daws muab tus txiv nees ntawd sam. Ces nkawd txawm muab tus txiv nees sam tag ces tus txiv nees ntawd txawm cia li tsis hawj npaum qub lawm, tab sis mas nkawd rau rau siab pub thiab ces tus txiv nees rog rog thiab nkawd coj los thauj tau ntau xyoo tus txiv nees paub lus heev. Mas mus thauj nra ces tsaws hlo lub nra rau nws nraub qaum xwb ces tso nws los nws li lawm, nws mam noj zaub mam los. Yog hais tias nws los es tej thaum lub nra yuav poob ces nws cia li nres tos li lawm, lub nra qaij lawm ces nres tos li. Ho tej zaum mus ua liaj ua teb ces me tub me nyuam caij ces nws yeej muab me nyuam tub, nws thauj nra tag ces muab me tub me nyuam tsaws rau saud ces nws maj mam los li lawm. Yog los yog tus me nyuam yuav poob lawm ces nws yeej zaum li lawm no na. Mas nees paub lus kawg, zoo nkauj kawg, paub kawg no na. Ces muaj ib hnub ces hnub ntawd ces nom tsuas ho txawj neeb thiab, ces hauv zej zog txawm ho muaj mob muaj nkeeg ces lawv xav kom nom tsuas mus ua ib thaj neeb saib kho lawv kwv lawv tij no na. Ces niam nom tsuas ho yuav mus ua teb, tab sis mas lub niag caij ntawd ces yog lub niag caij uas yam no, lub niag caij uas luaj teb no na. Lub niag caij luaj teb ces mus tom teb ces ho tsis muaj uas zaub nees, tsis muaj chaw coj mus yug nees no na. Mus luaj teb ces tsis muaj ces txawm hais tias tsis muaj neeg yug tus nees no es yuav ua cas, yog li hnub no yuav mus luaj teb thiab, tab sis mas koj ho yuav mus ua neeb ces tsis muaj neeg yug tus nees yuav ua cas no ces sib tham ces txawm tias yog li ntawd ces muab niag nees no tso tso nws mus yos noj xij, tej zaum tsis khoom pheej muab tso thiab ces muab nws tso yos noj tso ib tsam mas txiav zaub rau nws noj. Hais li ntawd ces nom tsuas nkawd txawm muab niag txiv nees daws hauv nkuaj ces muab niag txiv nees tso ces txiv nees txawm dhia qab vaj tsib taug me ntsis me ntsis ces txiv nees txawm mus noj zaub lawm no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces Tooj Phiab thiab Vam Pov nkawd mus yos hav zoov thiab no na, mus tua nas tua noog tim hav zoov thiab no ces nkawd twb noj tshais ntxov ntxov, nkawd twb npaj nra, nkawd twb mus plob lawm no na. Ces thaum uas yam no Nkawd mus plob ces nkawd txawm mus ib hnub ob peb roob ob peb hav diam thiab no na, mus yos tas zog seb puas muaj tsiaj loj tsiaj me dab tsi ces yuav tua no na. Ces nkawd mus ib hnub ces tsis ntsib tug tsiaj dab tsi li. Ces lub niag caij ntawd ces yog caij luaj teb ces txiv nyab siav zom zaws thiab no na. Ces nkawd los ces twb yuav tsaus ntuj lawm ces nkawd los txog puag tom kwj ha ces yam no Tooj Phiab txawm hais rau Nom Pov hais tias, Vam Pov hais tias, Ab Vam Pov, wb tuaj ib hnub no tsis laib ib tug dab tsi kiag li ces zaum no los yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb nyob qhov no kom tsaus ntuj me ntsis tso, wb mam li mus taug kev mus tso, hnov tom tsev ces qab kev qaum kev tej muaj txiv nyab tej thiab ces wb mam tsom mus seb puas muaj mab noj txiv xwb os. Lub hli no los yog hli nyuam qhuav pib nqig thiab ces wb tab tom tsom taug kev mus ntag. Ces Vam Pov txawm tias, Ab, ua li los kuj ua li tiag, tsis tau dab tsi ces wb mam maub mus los kuj tau. Tso yog li ntawd no ces thau mov los rau wb noj tso, thau mov wb noj me ntsis tso es tsaus ntuj no ces wb mam mus. Ces Tooj Phiab thiab Vam Pov nkawd txawm thau mov los noj no na. Noj mov tag ces nkawd nyob nyob me ntsis ces tsaus ntuj ces nkawd tias, Mus tsev tso, maj mam tsom mam mus no ces teb chaws toj siab ces muaj hav ntoo taug kev thiab muaj txiv hmab txiv ntoo thiab ces nkawd txawm maj mam tsom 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 los ces tsis muaj dab tsi li thiab ces tsom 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 los ze tim ntug zos lawm no na. Ces los txog tid, ab, ua cas tsom qab kev qaum kev no ua cas Tooj Phiab tsom kiag pem qaum kev tauv niag hmab no, ob, txais nkaus ib nkawg qhov muag pem, qhov muag nraj paug pem tuaj ntag lauj. Ces Tooj Phiab txawm cia li yog kiag rau uas yam no Vam Pov hais tias, Ua twj ywm, mab dai pem, hais li no na. Ces Tooj Phiab cia li nta loo phom ces tso plhuav ib lub mos txwv rau hauv ces nta loo phom ces xuas zog lub mos txwv tso plhuav nta loo ces tsa hlo ces teb nrov nphaj tag nrho ces ua cas tus nees cia li quaj ib nyuag zaj hib no pem khiav no lauj. Ces o, Tooj Phiab hais kiag Vam Pov tias, O, xav hais tias ntshe yog mab dais no, nyob pem tauv niag hmab pem ces ntshe yog mab dais no, ua cas quaj li ntawd mas nees xwb lauj. Ces wb tua leej twg, kuv tua leej twg tus nees lauj Vam Pov lauj. Ces Vam Pov tias, O, ntshe yog lauj, suab nees lauj. Ces nkawd txawm tias, Txog nram no tso wb mus xauj seb yog leej twg tus nees thiab raug li cas. No ces nkawd los xauj ces o, ua cas los saib zoj no, nees dhia zoj ib nyuag sab tom ntej xwb ces nees cia li nres tod thiab, txauj txauj tes tod ces nkawd nkag tsuag tsuag mus tsom teeb saib no o, ua cas yog Nom Pov tus txiv nees lauj. Ces Nom Tsuas tus txiv nees lauj ces no ces nkawd tias, Ntshe lub mos txwv tsis raug, yog lub mos txwv raug mas tuag kiag lauj. Tab sis ntshe mos txwv tsis raug nws tseem nyob li ntawd ces muab txhom seb puas laib no ces wb txhom tau no wb muab cab mus tsev. Muab tua, kuv muab tua ces wb muab txhom. Nkawd txawm zoo txhom puav tod dhia pem puav pem dhia nrad ces dhia mus dhia los txhom tsis tau thiab. Tej zaum mos txwv tsis raug, tsom los nws taub hau tsis muaj ntshav los li cas thiab. Nyaj tsis raug mos txwv ces nyaj tsis ua cas tsis tuag ces txhom tsis tau ces wb mus tsev. Mus tsev tso, tag kis wb mam li mus nrog uas Nom Tsuas tham seb yog raug li cas no ces yuav tau muab kawg puav pob kws coj mus rau Nom Tsuas pub es kho xwb lauj, tsis pom qab ua cas ne, muab tua lawm ne. Ua li los mas. Hmo ntawd nkawd los ces txawm nyias los nyias tsev na, nyias los nyias tsev, nyias los pw nyias ces kaj ntug tag kis ces o, Nom Tsuas tus nees raug tua lawm ces Nom Tsuas tus nees cia li los tsev thiab na, los tsev ces los nkag hauv nkuaj thiab ntag. Ces o, los nkag hauv nkuaj ces ua cas kaj ntug os Nom Tsuas sawv los pub nees ces mam los saib ces ua cas tus nees ib sab qhov muag qi nti xwb. Ces muab saib no o, ua cas to ib lub qhov ncig cov ntawd los los ntshav thiab. Ces o, lub qhov muag, sab qhov muag, sab saud sab hauv, qaum qhov muag qab qhov muag ntawd muaj qhov. Ces ntawm ib sab taub hau ntawd muaj qhov zom zaws. Ces ab, neeg no ntshe yog leej twg tua os. Nkawd sib tham, ob niam txiv sib tham li ntawd ces ntshe yog leej twg tua os, ua cas sab qhov muag no qi nti ho los los ntshav li no ne? No ces nkawd tseem sib tham li ntawd ces ib pliag ces Tooj Phiab thiab Vam Pov nkawd tuaj txog. Nkawd tias, O, nag hmo wb txog tim kev, wb tsom teeb maub los wb tsom teeb pem qaum kev tauv niag hmab no txais qhov muag, wb xav tias ntshe yog mab dais no ces Tooj Phiab tua no cas yog raug koj tus nees. Muab saib seb nees ho raug loj li cas thiab mob li cas no ces wb ho yuav tau pab me ntsis zaub rau koj pub lauj. No ces tias, O, yog lauj, yog li ko na. Nom Tsuas tias, Yog lauj, rau qhov hais tias tag kis no kuv sawv los pub tus nees ces sab qhov muag, sab laug ntawd yeej qi xwb lauj, yeej rua tsis tau qhov muag na. No ces muab coj los sib saib ces tsis raug mos txwv, yog raug suab xwb, tab sis suab ces yeej raug tag nrho rau sab uas qhov muag sab laug ntawd rau sab plhu ntawd tag nrho na. Ces raug suab ntau lub kawg rau sab caj dab ntawd ces sib tham ces Tooj Phiab txawm hais tias, Tua tsis tau los tua lawm ces nees ho raug tsis sab heev thiab, raug li no xwb ces tej zaum ua cas los hnub puav yuav zoo lawm thiab ces ua no, kuv tua lawm ces kuv muab ib kawm pob kws rau koj pub tso, koj mam tu. Ces Nom Tsuas tias, Tsis pom qab yuav hais li cas thiab, nyuam qhuav raug tshiab tshiab no xwb ces cia tham kwv tij sawv daws thiab seb pom zoo ua li cas thiab hnub puav seb tus nees puas ho zoo li cas, yog tias zoo li cas no mam tham. Tooj Phiab tias, Tsis tas hais dab tsi nyuaj, ua kwv ua tij ces nyob ib zej ib zog ces ua txhaum lawm ces thov pab ib kawm pob kws tso koj tu rau qhov tias caij maj caij rawm thiab. Ces yam no koj pab tu rau xwb, yuav kom hais tias wb ho coj mus tu no ces wb los tsis muaj nkuaj qhov twg kuj nyuaj thiab ne. Ces koj tu xav tso, koj nees ces wb mam pab pob kws rau koj. Hais li no ces tso tsis tas yuav tham dab tsi tso, cia li ua ntawd xwb rau qhov tias nws tsis ua li cas ces kawg yuav tau tu. Hais li no na ces Nom Tsuas txawm nrog poj niam tham hais tias ua li ntawd yuav ua li cas ces nkawd sib tham ces tias yuav hais los nkawd hais li ntawd thiab ces txawm tias, Yog ua li ntawd no ces ua li neb hais los kav chawj tso, neb ho muab pob kws muab taub tej pub thiab tso mam tu kom zoo xwb tso cia li. Tsiaj tsis paub lus ces wb muab tso thiab ces nws ua li ntawd ces mam li tu rau. Ib ntsis ces Tooj Phiab cia li ev ib pheej kawm pob kws no na. Ib pheej kawm pob kws no mas tsis yog ib pheej kawm pob kws nplaiv os, ib pheej kawm pob kws lub ces ev tuaj ces tias, Nom Tsuas na, nqa pheej kawm pob kws no tuaj rau koj pub tso koj tu, koj mam li nrhiav tshuab tej rau, tsis khoom thiab ces koj pab tu wb ua raug los koj tu rau. Nom Tsuas tias, Ua li mas ev tuaj es yog ho tshuav dab tsi no ho pab thiab. Ces tag li ntawd ces cia li ev txij pheej kawm pob kws ntawd tuaj ces Tooj Phiab cia li tsis ev tuaj li lawm lauj. Ces Nom Tsuas nkawd tu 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 tus nees tau ib hlis ntau zog ces tus nees zoo lawm. Zoo ces o, ua cas sab qhov muag ntawd koj mus sab ntawd mus tus nees tsis pom li. Ces tias, O, nees lub qhov muag dig lawm. Ces muab saib ces o, qhov muag dawb, dawb me ntsis ces ua cas dawb zus dawb zus dawb zus ces qhov muag cia li qaus lauj. Ces tus nees tshuav ib lub qhov muag xwb ces nkawd txawm cia li nqa tib kawm pheej pob kws tuaj xwb ces nkawd tsis tu thiab ces cia li hais li ntawd tag li ntawd ces nkawd cia li lawm li lawm na. Ces Nom Tsuas nkawd yeej tsis tshua txaus siab thiab na, tab sis mas nkawd tsis hais li cas thiab, yog kwv tij ces nkawd cia li kav liam. Ces nkawd tus txiv nees ces nkawd coj los thauj ces yeej yog ib tug txiv nees uas mloog lus li qub ntag, tab sis mas nyob rau pem toj siab ces nkawd mus ua tej daim teb ces kev ti ti na, ces tus nees sab qhov muag sab laug tsis pom kev ces yog mus kev ti ti es sab laug ntawd yog sab ntxhab ntxhab rau hauv ces tus nees poob qab ke ne, nquag poob ces tej zaum poob puag nram qhov kwj deg kuj muaj ces mam khawb kev mus cab los ces nyuaj kawg thiab no na. Ces dhau li ntawd ces nkawd yeej tu tu tus nees los ces o, muaj ib hnub lauj, muaj ib hnub ces yuav noj peb caug lawm. Yuav noj peb caug ces ziag no nyob rau ntawm lub zos ntawd nyob deb tsis tsawg ib lub zos Nplog thiab. Ces txawm hais tias, yam no cov zej zog txawm hais tias, mus lauj, leej twg muaj npawg Nplog ces mus hais tuaj tso yuav noj peb caug. Thaum ntawd mas hais npawg Nplog tuaj mas lawv nqa xov paj lauj, nqa roj lauj, tej roj naj mas kas, cov roj sam teeb ntais, roj es xas tuaj mas Hmoob muaj siab kawg thiab na. Ces npawg tuaj ces yuav tuaj noj peb caug tua npua noj ces Nplog tuaj coob ob peb leeg ces hnub ntawd ces niam Nom Tsua txawm mus thauj nra ces thauj nra los ces thauj ib nra yam no taub yuav npaj los pub nees pub npua rau thaum caiv peb caug, thauj ib nra taub ces me me nyuam nrog mus thiab ces muaj me nyuam zaum saum nyab khaum sab saud. Ua cas los txog ntawm tsev ces no niag nees cia li los nres nres ntawm tsev, nees los ua ntej ces nees cia nres ntawd ces Nom Tsua los tsis tau txog ces nees cia los nres ntawm tsev ntawm qhov rooj ces nres nres ntawd ces niag Nplog tuaj pom thiab. Ces ua cas niag me nyuam nyob saud pom hais tias los txog tsev ces me nyuam yuav nqis, ces me nyuam cia nti fab fo ces me nyuam cia yuav xaub saud los yuav poob ces niag nees mloog mloog ces niag nees cia li zaum no na. Niag nees cia li zaum ces me nyuam cia li poob xaub rau hauv lawm. Ces me nyuam nqis tau ces niag nees rov qab sawv, no sawv tsees los nyo hau nyuj nyem ntawd thiab. Ces o, Nplog pom tag ces Nplog muaj siab lauj, Nplog nyiam tus nees heev lauj, rau qhov tias tus nees paub heev lauj, paub lus heev ces tag kis xwb ces twb tsis tau tua npua noj ces Nplog cia li los taij tus nees ntag. Nplog tias, Koj tus nees no Nom Tsua, koj tus nees no cas yuav zoo nkauj ua luaj li? Tias, Kuv tus nees no mloog lus hos tab sis mas pub zoo thiab tib tug xwb, pub zoo thiab rog thiab thauj nra mloog lus kawg ub. Tab sis mas lawv muab tua ne, lawv tua ces qhov muag dig ib sab lawm ne, ces yog mus kev phem sab no ua tsag ces nquag nquag phoom nra thiab nquag poob tsag kwj tse, tsag kev kawg na. No tias, Tsis ua cas, nyiam koj tus nees dhau ces kuv muaj lub ib tug nyuj no ne. Ib tug nyuj yog ib lub mloog xov tooj cua na tsis paub. Ces kuv muaj lub no xwb ces kuv muab no pauv koj tus nees ne. Mas no nyob rau xab maim ntawd mas ib lub li ntawd mas, lub vib theb nyub ntawd mas nws xam maj ntaus nyiaj kis lus ntawd yog 12 kis lus, 12 lub, 12 lub txog 14 lub ces tus nees koj yuav los kuj li ntawd thiab, nyiaj thaum ntawd mas siv nyiaj li ntawd xwb. Ces Nplog li cas los Nplog yuav muab lub ntawd rau es Nplog yuav yuav tus nees xwb no ces o, hnub ntawd tsis kam tias, O, tib tug nees no xwb me nyuam ntsia ntsoov, me nyuam mus txoj kev twg me nyuam tsis dai twg twb caij xwb, me nyuam tseem me thiab ces o, tus nees no seej thiab mloog lus heev ces ntshe yuav tsis kam, tso yuav cia thauj nra yuav cia nyob. Hais ces Nplog kuj mus nram lawv lawm. Ib tsam ces Nplog rov los hais npaum qub thiab, yog muab tsis muab los Nplog yuav yuav li xwb ntag. Ces o, sib hais ntev lawm ces niam Nom Tsua thiab Nom Tsua nkawd sib tham, O, ua cas es Nplog yuav taij heev tag npaum no yuav ua cas tam sim no? Ua tias muab tsis muab los Nplog yuav xwb, yog li tsis muab yuav ua cas? No ces peb Hmoob mas nyob rau txheej ntawd mas yog mab sua taij taij koj ib yam twg koj tsis muab los ntshai ntshai thiab na. Ces txawm tias, Cas pes taij heev tag npaum no tsis pom qab ua cas lawm ces muab los muab lawm. Pauv los pauv lawm. Ces tau loo pauv ces nkawd tu tus nees ces pauv los pauv lawm. Ces nkawd tu tus nees ces tua npua tsiab noj tag ces cov nplog yuav rov qab mus ces nplog los cab kiag lawm lauj. Nplog cab kiag lawm ces nyab khaum tej ub no nplog tsis yuav li na, nplog cia li cab kiag tus nees lawm xwb ces nplog coj mus lawm ces yeej tsis hnov xov li lawm na, ces tsis yuav li ces nplog mus tau plaub xyoos ces nplog rov qab tuaj txog. Ces nplog tias, Nom Tsua lauj, kuv coj koj tus nees mus kuv muab ua tus nees tuag lawm lauj, khuv xim heev lauj. Tus nees no mas kuv pub zoo heev, rog heev mas mloog lus heev mas kuv thauj thiab, kuv thauj tsawg tsawg xwb na, kuv tsis tshua muaj tej yam thauj tom liaj tom teb deb na, kuv thauj ze, kuv thauj tas li, tab sis tus nees mloog lus kawg, tab sis mas tus nees tuag lawm lauj. Es ua cas tus nees ho tuag lawm no? Coj tus nees mus ces muab tus nees kaw kaw pub pub tus nees rog rog ces tus nees hawj hawj thiab na, nees sam los nees yeej hawj kawg thiab ces kuv muab tso plhuav ces nws cia li dhia tuam phov dhia rau ub rau no ces nws hom khaj dhia mus dhia los ces sab qhov muag ntawd tsis pom kev ces cia li mus chob kiag lawv tus laj kab, chob kiag lawv tus laj kab ces chob kiag ntawm sab tav rau hauv ces chob loj ces ntshav los loj heev ces paub ua li cas ces tus nees cia li tuag li lawm xwb. Khuv xim heev, nrhiav tsis tau ib tug nees zoo li ntawd li lauj. Zaum no na tsis tham no tag ces tso tseg na, tus nees tuag lawm. Leem caj tus nees tuag lawm ces nyob rau ntawm lub zos ntawd yog ib lub zos nyob deb rau ntawm txoj kev tsheb loj thiab ces nom tswv txawm nqua hu kom sawv daws los mus nyob rau teb tiag, los mus sib koom zej koom zos yuav ua tsev kawm ntawv tsev kho mob no na. Ces thaum ntawd ces Tooj Phiab lawv cia li los mus lawm na, lawv los mus nyob dua zos tshiab nyob ze rau tim kev loj no lawm na. Ces tshuav uas yam no Nom Tsuas thiab Vam Pov lawv tseem nyob lub qub zog ntawd. Ces lawv sib tawg li ntawd los mus ces tau li plaub xyoos tsib xyoos ntawd thiab ntag los. Ces Nom Tsua mam li tuaj mus txog ntawm lawv lub zos, ces ua cas tuaj mus txog ua cas Tooj Phiab mob mob lauj, Tooj Phiab sawv tsis tau. Ces Nom Tsua mus xyuas Tooj Phiab ces Tooj Phiab hais tias, Nom Tsua lauj, koj twb txawj neeb thiab koj pab saib kuv thiab seb yuav kho li cas. Kom luag tej saib los luag tej hais tias kuv tau ua txhaum kuv tau ua npam rau tsiaj lawm no lauj. Mas kuv hais tas lus kiag rau koj na, kuv ces niaj hnub no ces npau suav ces koj tus nees yeej los tos kuv xwb no, yeej los tos hais rau kuv hais tias yuav coj kuv mus xwb no na. Ces hais li ntawd ces kuv yeej tsis nquag li ces kom tus twg tuaj kho los lawv yeej hais tias kho tas los nyob li qub, npau suav li qub, kho tas hnub puav npau suav li qub. Pom tus nees ntawd tas li xwb ces tus nees ntawd yeej los tos kuv tas li xwb ces ntshe yog koj tsis pab kho thiab ntshe kuv yuav tuag lauj. Thaum ntawd koj tias kom pab tu no los kuv ho tsis ua siab ntev tu thiab deb, kuv cia li muaj ib nyuag pheej kawm pob kws koj xwb ces cia li tas li ntawd thiab ces zaum no xyov yog tim li cas li lauj. Ntshe kuv muab nws tua dig muag lawm nws cia caub rau kuv los cas es zaum no mas nws los tas li xwb na mas tsis paub ua li cas li ces koj pab saib. Nom Tsua tias, tsis paub saib na, tsis paub kho thiab, tej laus seb lawv puas paub ua li cas xwb ho kuv mas tsis paub saib thiab lauj, tsis paub kho thiab lauj, tej no txog tej no mas tsis paub thiab. Koj nrhiav cov neeb laug ces kho thiab seb, ho pab muab xa thiab them nyiaj kom txaus rau nws thiab seb puas yuav zoo xwb. Kuv los kuv yeej tsis txawj kho thiab na mas tsis paub kho li cas thiab. Sib tham tag li no xwb ces Nom Tsua rov qab los tsev lawm na. Ces tsis ntev xwb ces Tooj Phiab xiam lawm na. Tooj Phiab cia li xiam lawm tiag, xiam li Tooj Phiab hais ntawd lawm tiag. Ces sawv daws yeej paub, cov txiv neeb sawv daws zej zog kwv tij yeej paub hais tias yog tim Tooj Phiab tua nees es pheej npau suav li ntawd ces kho tsis tau ces Tooj Phiab thiaj cia li xiam lawm no na. Zaj xwm txheej no ces los xaus li no na. Ho hais tias thaum kawg Tooj Phiab xiam lawm ces thwm hais tias tag no mas, qhov muab coj los tham rau sawv daws no mas ua kom sawv daws paub, nws yog ib zaj xwm txheej zoo li no ces thaum zoo li no lawm ces kuv thiaj li nug hais tias, au, ua li txawm tsis muaj ib txoj hau kev twg yuav ua thiab yuav kho tau li los? Ces kuv nug ntau kev txwj laus neeg ntau tus na, lawv puav leej hais ib yam hais tias yuav kom hais tias tsis muaj kiag yeej muaj. Hau kev thib ib ces thaum uas Tooj Phiab tua raug tus nees ntawd lawm ces muab tus nees ntawd rau Tooj Phiab coj mus tu, tu kom zoo ntag, ho dhau li ntawd los poob me ntsis nyiaj hais tias ua tus nees dig muag lawm no rau tus tswv, lossis muab yam puav khoom muaj nqis coj los tias ua tsiaj dig muag lawm ces them rau. Mas no yog hau kev thib ib ua thaum ntawd na. Yog hais tias tsis li ntawd ces hau kev thib ob lawm ces yuav nrhiav tus txiv neeb txawj es kho, kho mas raws li kev neeb mas yuav mus nrog tus nees ntawd tham, yuav mus hais huab tais uas tso tsiaj tso neeg ntawd los ua neeg ntawd es yuav kom huab tais ntawd saib xyuas es nkawd mus sib hais saud tuaj yeem nyiaj npaum cas kho npaum cas ua txhaum lawm ces kho, kho kom tag li ntawd es muab tus nees tso mus thawj thiab huv tib si mas thiaj yuav tiav no mas kev neeb xuam ntau lawv tham li no na. Mas hau kev muaj ob txoj xwb, yog li kuv thiaj muab coj los xav hais tias yog li ntawd qhov zoo tshaj ces yog thaum ua txhaum ua yuam lawm ces kho thaum ntawd mas yog hau kev tawm qhov zoo tshaj no na. Mas thiaj muab coj los tham rau sawv daws kom sawv daws paub tias, o, yog hais tias yus muaj ib qho xwm txheej zoo li no lawm no ces yus yuav tau ua li cas no na, mas thiaj zoo no mas ua txhaum rau tsiaj rau txhu rau tib neeg los yog kho tsim nyog kom zoo lawm ces luag tsis los tsib nqis. Yog tsis kho ua khib luag khib tsiaj khib txhu ces nws zoo li no no na. Kuv kuj nug kev txwj laus neeg hais tias xab phob tus tsiaj nees no xwb pob thiaj li los tos tau caum tau tib neeg zoo li no. Ntau leej ntau tus hais tias tsis yog tib tug tsiaj no na, lwm tus tsiaj los ib yam nkaus. Tus qaib tus npua xwb los yog hais tias nim no koj tib qw tus qaib dam ceg es cia tus qaib ntoo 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 tus qaib cia li tuag mus lawm es cia muab pov tseg lawm los tej zaum nws tseem los tshoj npaum no thiab no na. Tab sis ib qho yog hais tias thaum tus qaib tus npua muab ntaus dam ceg kiag yog luag tus koj muab ib tug mus them kiag koj coj los tua noj kiag, koj coj los tua noj kiag, lossis tuag lawm ces koj muab nws tseev noj kiag kom tag ces kuj tag thiab no na. Ho yog hais tias tsis noj es cia nws ntoo ntoo tuag lawm txom nyem ntsuav mas tsis zam tsis dhau no na. Tsis los looj koov koj twb looj koov txog xeeb leej xeeb ntxwv koj tej me tub me nyuam ib tug twg yuav tsum paub xwb no. Yog li ntawd kuv thiaj li coj cov ntsiab lus tseem ceeb no coj los tham rau saum huab saum cua pub rau sawv daws mloog. Yog hais tias leej twg ua txhaj ua txhaum rau tsiaj rau txhu tsis hais qaib npua, dev, miv dab tsi los xij nyuj twm kav liam na, sawv daws yuav tau coj mus siv coj mus kho kom uas yam no sawv daws muaj kev nyab xeeb nyob hauv cuab yim neej tsis txhob muaj kev phom sij, ib tug nyob kav ib tug mus kom txog hnub laus laus plaub hau dawb paug no mas kuv thiaj coj los tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws coj mus qhuab qhia tej me tub me nyuam, tej laus tej hluas kom coj kom ncaj coj kom yog kom zoo rau neeg nyiam tsiaj txhu yuav tau ua neej thiaj tsis muaj kev phom sij. Yog li sib ntsib li no xwb, sawv daws mam sib ntsib dua lwm zaj xwm txheej dua na, nyob zoo sawv daws.